Problem three for our partial fraction. So we need to decompose the equation into partial fraction. This is two x cubed minus six over this whole denominator here. Okay, so this is a combination of types, diva. As you can see in the in the denominator, so we have this quadratic equation. As you can see, diba? Um If we are to check the roots. on this quadratic equation okay let's try to check if we can factor that out okay that is in mode equation 5 then um, quadratic 1 then unahin natin to this whole term dito that will be 2 um, coefficient is 3 yung x natin then yung constant is 8 now if we press equals Look at this. That is imaginary. Meaning, we cannot um, bro break this already into another factors. Okay? So, hindi natin yan. Um, break. Okay, now, this one. Let's try this. If we can factor this out. So, we have. Okay. So, I will just edit the data. That is 1. And 1. And 1. Paren. Yung constant. And again, as you can see, imaginary pa rin yung factors. So, hindi na natin yan i-break pa rin. Okay? Now, ano yung itsura nito? Pag um, natin siya into partial fractions, so we have Okay, just copy lang this one. Then, in the partial fraction, that will be a over x. Now, take note that if this is a quadratic equation, yung numerator natin will be bx plus c. Okay? Now, again, this one is also a quadratic equation. So, our numerator is dx plus e. Okay, you can follow the pattern man lang siguro. Now, ano yung una natin kukunin dito? So, we can calculate the a directly. As you can see, if we will multiply this whole term dito by x, and ito yung lalabas. Okay, makakancel yung x dito. And of course, dito, And this one, this whole term here will be multiplied by x. And this whole term here will be multiplied by x. Now, ano yung gagawin natin? ba? Diba, we want to calculate the a first dito. So, in order to do that, dapat makancel itong lahat dito. Okay, so to do that, we will equate x is equals to 0, of course. Okay, gagawin natin 0 yung x para makancel out ito. At ang yung remaining unknown is yung a natin. Okay, by doing that, then substitute your x as 0 dito, then ito will be cancelled out na to lahat, and our a is negative 3 fourths. Okay, so ipakita lang natin para alam nyo ano yung ginagawa ko. So just um, copy this whole thing here, that is 3x cubed, x cubed minus 6, Uh, minus 6, 2x um, squared squared plus 3x and plus 8 x squared then I will let x as 0. Okay, in, er in order to eliminate these two here. So, I will press calc. And x is 0, our a is negative 3 fourths or negative 0.75. Okay, gets? Now, how to calculate this thing here? B plus, uh, B, C, um, and D and E. How to calculate that? Okay, so as you can see, yung matitirang ano dito is B, C, D, and E. So we have four unknowns. Okay, and actually we can do um, the same technique na pinakita natin from the problem two. Di ba yung gagawa tayo ng equation by letting value of x. So since apat yung unknown dito, we will let value of x to be. Uh, I mean, we will um, use va uh, choose values of x na. A four values values of x. Okay, so Okay, ayun. We can do that. But dito, ipapakita natin yung ibang technique. Um, this is a quadratic equation. As and as for your information, may ibang technique dito. Okay, so ganito yan. I-multiply natin to by the denominator. Okay, so in case, ang, gu ang gusto natin kunin is yung bx plus c muna, this term. ba diba kung Uh um, we want to calculate this numerator here. I multiply natin siya by its denominator. So multiplying the denominator that is x squared plus 3x plus 8. So maka-cancel ito, this one dito. So kaya ang matitirang uh, denominator dito is this one. Then ito naman multiply by denominator this one. And dito ang matitira is bx plus c. E. Of course, maka-cancel out lang 'yan. Then dito, dx plus e then that one. Okay? Now, um, in order to, di ba gusto natin na ang matira dito is itong dalawa na lang. Okay? So, in order to cancel this out here and also this thing, we will let this whole equation dito to be equals to zero. Okay? So, equating that to 0, 2x squared, di ba ito yung ginagawa natin? And ito yung malalabas na um, roots. Di ba, kinuha natin yung roots dito kanina and this is one of its roots and that is imaginary okay now if we will let this x as this one of course ito maka cancel out yan and ito rin maka cancel out to oh, this whole term ang matitira dito in the right side is bx plus c and this one okay bx plus c and this one and take note that we let x as negative 3 4 plus square root of 5 5 over 4 Then, imaginary. So, again, just follow this one. Yung matitirang uh, variables So, that is BX. But take note, this X is ito. Plus C is equals to... Okay, now, paano natin i-input yung imaginary root dito? Okay, so ganito yan. Okay, so take a look, ha? Take note that this one is imaginary at may I siya. So, gagawin natin dito, um, we will go in the complex mode sa calculator natin okay take note that the um, normal function sa i mean no, normal setup ng calculator natin cannot um, evaluate imaginary so gagawin natin we will set up this into complex mode mode 2 okay mode 2 then ah um, uh, then i will ang gagawin natin dito i save muna natin tung roots nito that will be 3 over 4 okay three fourths, Ayun. Um, plus, isave muna natin yung roots, um, the square root of five five divided by four divided by four then imaginary. saan ba yung imaginary dito? okay, ah uh, dito sa eng, uh, shift or alpha i man siguro or shift i, shift i okay, yeah, that one. Then, isi-save ko siya sa x since x yung i-substitute natin dyan. Okay? Naka-save ito sa x, this one. Then, just input this whole term here. Di ba We will substitute this value of x dito. And that will be like this. Okay, so 2 um, x cube raised to 3. Then, minus 6. And divided by x quantity x squared plus x plus 1. Okay? Now, if I will press calc, di ba, nakasave yung x natin. So, diretso na kasi nakasave naman siya. Ito yung lalabas. 471 over 248 plus this whole term here. Actually, mas maganda if nakasulat to lahat. But anyways, correct naman ito. Okay, at least um 5 decimal lang. Okay. That one. Now, ano yung gagawin natin dito? So, ito yung tatandaan nyo dito. Okay, 'di ba? Dapat yung real part in the left side in this one should be equals to the real part on the right side. And the imaginary part on the left side in this part will be equals to the imaginary part on the right side, meaning Diba, this B is distributed dyan. Ayan, I distributed this B dito. Okay, as you can see, B, 3, 4, so B, then, that is ganito, square root of 55 over 4, B, I, plus C, then, ayun. Then, again, sinabi ko, we will equate the imaginary part. Ano yung imaginary, imaginary part natin dito on the left side? Ito, yung may I. So, that is square root of 55 over 4, B, I equate natin sa imaginary dito. And it will be like this. Okay, so again, equate natin yung B, I, I mean the imaginary dito to this imaginary. And okay, I summarize lang ha. Nag-summarize lang ako. Then equating the imaginary part to this one. Okay, So as you can see, yung imaginary natin dito will be cancelled out. Then ang matitira is 0.38875 divided by this square root of 55 over 4 and we can calculate the B. Okay dito naka-decimal yan. So actually we can um, we can do the fact, I mean the fractional fraction form dito. Okay, but anyways, ito yung correct answer dito. Okay? So ganito yan. Now, ganito guys. What if naka-raised to 4 yan. Now, look at the calculator. Okay? So, for example lang, no? This thing here is 2x raised to 4. Hindi yan kaya ng calculator pag i-direction natin. Now, look at this. Okay? Example, that is raised to 4. And I will press calc again. Ito yung x natin. Look what will happen. That will be a math error. Bakit? That Um, that is because yung calculator natin can only solve up to cubic. cubic. Okay? It can only solve cubic. So, ang gagawin natin dyan, para makuha natin yan, that will be x cube, then dagdagan natin ng x. ba? Diba? x cube times x is x raised to 4. Yan lang yung technique natin dito para kaya ng calculator. If that is x raised to 5, then x cubed, then x squared. Kung baga, ibibreak lang natin. Now, look at this. If I will press calc, ito yung x. And may lalabas na value dyan. Okay? Okay, so anyways, x cube man lang dito, walang problema. Okay, yan yung b. Now, how to calculate c? Okay, again, take note that the real part in this uh, left side is equal to the real part in the right side. So, ano yung magiging real part dito? That will be yung walang i. Okay, so equating this, 3 over 4 of b real part plus C. So, these are, are all the real part in the left side. Equate to the real part on the right side, yung walang I. So, this one. And take note, we calculated already the B. So, substitute that. Okay, yung B is 0.20967. Substitute dito. Ang lalabas na C is this one. Okay, that is the answer. B and C. Now, um, for dx plus e, I will give this to you na lang. That is the same solution dito. Okay? I hope you can get this. I multiply mo lang 'yan uh, ng denominator nito, then the same process na ginawa natin. Okay, so this is one um technique lang. Okay? Actually you can do yung first technique natin na uh, mag, ayun nga, magleta tayo ng value of x na four value of x para makuha natin yung four unknowns. Or you can do this. This. Okay? okay so I want you to practice this also decompose the equation into partial fraction okay practice this